Le 2026 kum thar sung in hruai luttu kan Pathian a hmaisabik ah hmin sunglawi sin ko seh. Tui caan ah Pathian thute thawn thazaang pek awk sal ka duh i cucu kan thupi dingah cun milar lo asinain hmantlak zetmi timi thupi hmangin Pathian thu kan ngaitlang ding ka duh. Baibal Cathiang kan rak siar cih mai ding. Dungthluntu bung 4 cang 36nak. Cyprus tikulh i a ummi Levi miphun Joseph cu a ra. Apostol pawl in amah cu Barnabas tiah hmin an sak. A tikcu caan cu, a tihcan cu thazaang mi petu tinak a si. A neihmi a lo a zuar i a tangka cu kengin apostol pawl i kehram ah a ret. Timote kuat hnih, bung 2 cang 20 in ka rak siar ding. Asinain inn ropi sungah sui le ngun bungbel pawl lawng an um lo i, thing le lei bel pawl khal an um. A hrek cu sunloih dingmi an si i, a hrek cu sunloih lo dingmi an si. Curuangah hi mi pawl ihsin mi a thianfai awk a si len, anih cu sunloih tlak bungbel, ti thianghlim le Bawipa i hman tlak le hna ṭha tinkim hrangih timmi bungbel a si ding. Bungbel thianghlim Bawipa i hman tlak, Bawipa i hman tlak timi te kha ka duhnak te cu si. Cathiang kan siarmi Pathian thluasuahnak in peksak seh. Amen. Tui caan i ka sim duhmi cu lar lo nain hmantlak zetmi timi thupi a si. I dungthluntu cabu kan zoh si le milar zetzet kan hmu Khristian kawhhran sungah lar hrimhrim hi a sual tinak si lo. Cumi pawl zo an si ti le Peter, Johan, Paul ti pawl hi Khristian lakah milar mi cungcuang an rak si. Asinain an phenah hmin lang tam vak lo nain a langnak i piang i duhnung zate si ringringmi cu Barnabas hi a si. I curuangah Pathian in zumtu pawl, rawngbawltu khal larter lam aiin a hmantlakmi kan si ding hi Pathian i in tumtahmi a si ti hi rel hmaisat ka duh. Barnabas hi kan zoh a si len Peter le Paul le Johan tlukin a lar lo. Hrekkhat tla cun a hmin hman thei lo kan um ding i, a hrekkhat cun a hmin thei nain zo a si ti vun rel tum sehla a hmin lawng thei men kan um ding. Peter, Johan, Paul pawl cu an thuhla ziang maw zat Khristian pawl hi cun rel ding khal si rel ding kan thei ding. Barnabas hi cu a hmin thei lo tla kan um ke i, a hmin thei hmanah a thuhla in relter sehla rel ding fumfe hman thei lem lo kan um ko ding. Cutlukin ka ti duhmi cu a lar lo. Asinain kawhhran hrangah hin a va ṭangkai in hman a va tlak em? Pathian hmanraw ṭha tak hi a va si tak em? Ti hi Baibal i kan hmuhmi a si. Curuangah nang khal lar khel aw hlah, lar tum tengteng aw hlah, ka rawngbawlpi zo khal keimah khal in siseh, lar le hminthan mi cungcuang, mi ai cungcuang si tum, mi ai mi hmin theihmi si tum, thehlar awk tum rero lam aiin Pathian i kan zawnte a hmantlakmi si hi si Pathian i in duhsakmi bungbel thianghlim Bawipa i hmantlak. Ka duh tuk Bawipa i hmantlak. Hi cumi te cu si Barnabas khal a hmin a langnak i piangah duhnung za in a lang. Baibal i a hmin lang hmaisabiknak cu Dungthluntu bung 4 cang 36nak ka run siarmi ah khan kawhhran a rung karh vivo, Pentecost in Thlarau Thianghlim rung thleng, kawhhran member an vung karh vivo duhnung za in, cutikah an neih le siah kha hmunkhatte an rak sungkhawm i an ei tlang nuam derh nawn an um. Cutawkah Barnabas khal in a rak lang hmaisabiknak cu a hlan a hmin cu Joseph ti a si. Joseph timi cu bettu tinak a si. Cun dungthluntu pawl in a hmin ah Barnabas tiah an rak thlengsak. Barnabas timi cu mi thazaang petu, mi thlamuantu, mi hnangamnak petu tinak si. Cuvek taktak in a nun hi a si taktak. I a neih le siah a zuar i dungthlun pawl hnenah a rak keng mi tirh siang a si. Curuangah Pathian hmantlakmi minung rengreng cu an nunah tirhsian nun an nei. Ti fengfeng, mah lawng i don duh ringring thinlung nei pawl hi Pathian hmantlak si lo, milar zet an si khalen Pathian i hmantlak ngaingai an si thei lo. Pathian i hmanmi rengreng a ṭulnak ah kawhhran a damnak dingah, Khrih taksa tuah ṭhatnak dingah mi tirhsiang an si ti hi hitawk hmunah kan hmuhmi si. Cuih hnuah Barnabas ih hmin a lang lehnak cu Paul a rung piangthar dungthluntu bung 9 khan, cabu bung 9 sungah khan a rung pianthar tikah kawhhran zumtu pawl hnenah a rung tel a tum. Cule zumtu pawl in an ṭih. A san cu a pianthar ngaingai ding an rak zum lo ih an rak pawl ngam lo. Thlingthlatu tla a si pang an ti ziah tile a hlanah zumtu kawhhran kha nasa tuk ih a rak hremtu a si ruangah. Cutikah Paul kha an khua Tarsus lamah a kir sal. Cumi kha a theih tikah Barnabas in a va feh ngur ngau ih, an khua lam tiangah a va feh ih, Paul a va hruai ih, zumtu pawl hnenah introduce a tuah ih, "Hi hi maw a piangthar taktak ho khaw, Damaska khuadai ah Jesuh thawn an tong aw taktak ho khaw," tiin zumtu cia a ṭih, amah pawl ngam lo pawl hnenah khan recommend ṭha a tuahsak. A va mak ve aw, Barnabas hi mi lamzin sialsaktu, mi an tlemnak dingah lamzin sialsaktu, mi a ṭha zawng ih introduce tuahsaktu a si ti hi kan hmu. Cun dungthluntu bung 11 a rung thlen tikah Antiok kawhhran a din ṭum khalah khan dungthluntu pawl in an rinsan tuk thlang ih Barnabas hi kawhhran ding tharmi thla va camsak ih Pathian hnen ih va hlantu ding rori ah apostol pawl ih thlahmi tiang a si. A va thlen tikah kawhhran ah mi nan run bet vivo ti kha kan hmu. Curuangah mi duhnung zumnak le mi ṭha a si a ti Baibal in, zumnak thawn ṭhatnak thawi khatmi a si. Hi a lar lo nain a nunnak ih piang, a langnak ih piangah hmantlak, kawhhran hrangah damnak, Pathian hrangah hmantlak a si. Ih curuangah na umnak te ah mi theih ciamah mi na si lo men ding, ka si lo men ding. Na umnak kawhhran hrangah, na pawlkom umnak Khristian na cangvaihnak ah midang hrang ih malsawmnak thlentu, Pathian ih mi hrang ih nunnak thazaang hrang ih a lo hmanrua te na si ahcun maw, na lar lo khal le poi ti rengreng aw hlah. Pathian hmanmi si hi a thupi sawn. Tulai kan khawvel hi ziangtin kimah, Bollywood, Hollywood kan timi pawl, zuksin lawkah, nainganzi lawkah, siphuai lawkah mi hin lar rori an duh, hminthan rori an duh. Cumi khel in nasa tukin an buai, nasa tukin an lar theinak dingah thil ti lo ding tiang ti khal poi tinak an nei lo. Tulai ṭhalai tampi khal mi ih attention pekmi, mi ih ngaihsakmi, mi ngaihvenmi si duh ah phunphun an tuah ih si lo lo tiang an tuah rero. Ih Pathian in khativek zawng khan kannih zumtu Khristian pawl hi in ti tum lo. Cuhnak cun kan innsang hrangah, kan umnak, kan society hrangah, kawhhran hrangah, Pathian ram hrangah kanmah zawn te Pathian ih hmantlak kan si ding hi Pathian in cucu in duhsakmi a si. Cun dungthluntu bung 9 sung khalah kan zoh a si len Dorcas timi hi kawhhran member ah a rak um. Hi kawhhran member a rak um hi Thuthang ṭha sim zawngah le mi ih theih ciamah mi tla si lo hi nute hi a kut thiamnak a neihmi cu thil phiar le thil ṭhit a thiam. Cumi a thiamnak hmang tein kawhhran sung ih nuhmei farah tete kha thil a ṭhitsak ih hnipuan tete a zem. Cucu a rawngbawl hna a si. A vung thi Peter in thla a cam ih a nung sal ti kha a tawinak in kan thei. A vung thih tikah member hin an ui duahdo. Ziangahtile Thuthang ṭha sim zawng, pulpit ih ding zawng in a cangvai lo nain, a lar zawng in a cangvai lo nain Pathian hmantlak a si. A va sunglawi em, Barnabas duh a va nung em. Cuih hleiah Barnabas hi dungthluntu bung 13 kan zoh a si len Antiok kawhhran ih thla an cam tikah Paul le Barnabas hi missionary dingah Thlarau Thianghlim in a dang tein i retsak uh ti missionary an rak thlah. A pek ahcun Paul rak kaihruaitu sawn a si Barnabas hi. Paul a rak kaihruai curuangah Baibal khal in Barnabas le Paul tiah rawng an vun bawl taktak cu a kaihruai cop Paul kha amah ai in Pathian a run hmang, amah ai in mi nan thei a lar sawn. Asinain cumi khalah a second si khal hi poi tinak a nei lo. Pathian ram a kauhnak ding a si ahcun hi lungput te ka va duh lawmmam em. First si ringring a tum lo. Amah ai a kaihhruaimi a rung lar khal em. Pathian ram a kauh ding phot cun poi tinak, thiknak le iksiknak sih tetiat khal a nei lo. A va duh nung em. Hi vek lungput hi si Pathian hmanmi taktak cu. Ziangtik lai khalah kawhhran ah pawlkom, Khristian pawlkomnak pakhat kha fellowship khalah bik si tum ringring, mai bik si thei lonak ahcun mai dinmi pawlkom khal tlansan poi ti lo, mai dinmi kawhhran khal suahsan hluahhlo poi ti lo, bik si thei lonak ding ahcun ziang kha cangvai paih lo, ṭuan paih lo, a pakhatnak si tum ringring ti vek hi lungput dik lo a si. Curuangah Pathian mi taktak cun Pathian ih pakhatnak ih a ret caan a um. Hallelujah! Pathian in a secondnak ih a ret caan khal le hallelujah an ti thei. Barnabas hi cu Pathian ram kauhnak ding a si phot cun amah ai in midang sawn Pathian ih a hman khal in a amen thei. Hi lungput te hi a va duhnung em. Amai hmaisa cun amah sawn kha first a rak si. Tuah cun second ah a um. Asinain a lungput thianghlim tein a nei thotho. Hi vek minung hi kan ram in kan va ṭul tak em. Lar lam a si lo, cungcuan lam a si lo, Pathian hman tlak si hi. Cui Pathian hman kan ti tikah lar dupdo tengteng a si lo. Lar kha a sual hrimhrim ka tinak si lo. Pathian in hman ruang ih mi theih larmi kan si ahcun a poi ciamamnak cu um hran lo ve. Amah lawngte kan lungput lamah ka ti duh sawn. A pakhatnak si tum ring, bik si tum ringringnak hin kawhhran a siatsuah, pawlkom a siatsuah. Hi Pathian in tahṭhimnak ah hmun pakhat ah rawngbawlnak in hruai, hmun pakhat ah cun kei ai in ka rualpi ka kaihhruaimi tahṭhimnak ah rawngbawlnak ih keimah ih training ka rak pek copmi tla a si men thei. Cu khal Pathian hmang sawn a si le, hallelujah kan ti thei kei uh. Ziangahtile Pathian in cucu a duhmi a si. Curuangah lar lam si loin Pathian hman tlak si ding hi a sunglawi tuk. Mi an tenau lai ah hmuah, an tenau lai kan ti mai ding ih phundang ah rak ruat lawn. An tenau lai hmuah duhsak zet, domkai duh zet, Pathian a vun hman zik ngaingai ngai thei nawn lo. Kan ramah pastor tampi khal zoh rero sehla, training an pe, rawngbawltu sersuahnak ding training khal an pe. Asinain an pek rero mi kha duhsak zet an bang. Anmai dinhmun taktak tiang hun luah thei ding, dinhmun luah ka ti tikah an covo va laksak si loin anmah level in hung um ding le ngai thei nawn lo. Hi lai ah hmuah duhsak fawn. Cuvek lungput hi Jesuh in a nei lo. Dungthluntu pawl hnenah ka thil ti ai ropi kei i zumtu cun a ti ding a run ti lam kha Jesuh Khrih taksa ih khawvel a len lai a tuah lomi thil mak, a ti lomi thil mak tiang Thuthang ṭha voikhat a simnak mi 3000 tla an piangthar lo. Jesuh a nep, a niam cuang ka tinak si lo. Asinain a let in Pentecost inn ah Peter in sermon tikah mi 3000 an piangthar. Cumi kha Jesuh in a duh sawn, cumi ding a si training a pek. Curuangah kan kaihhruaimi training kan pek reromi khal kanmah ai Pathian a hman a si khal in hallelujah ti thei uh si. Kanmah ai malten cungcuan zik vete sikbul tum ringring lungput ti vek hi Pathian ih sirami lungput a si lo. Curuangah Barnabas lungput te hi kan ram in kan va ṭul tak em. Kawhhran khalah na thilpek, na thlacam, na rawngbawlnak mi an lo theih hliarhliar lo khal le, na lar lo khal le poi ti aw hlah. Pathian lo hminsinsak, Pathian ih hmanmi te na si ding, ka si ding hi Pathian ih duh sawnmi si netabiknak ah. Himi te in tahṭhimnak thazaang pek ka duh. Nazi khi ke pathum a nei, a tawi bik, a sangtu le a sau bik a um. Cutikah a tawi bik hi a nazi a si. Cucu kan rel tam bikmi a si. Nazi cuzat, a caan caan le minute cuzat, a second tla hi cu voi hnih khat a ṭul taktak lo, kan rel dah lo. Asinain a her tam bik le taima bikmi cu a second a si. Cui a second 60 a her lawngah a si. Minute tla cu a her lai. Minute 60 a her lawng a si, nazi tla cu a her fang. Asinain hiti zoh ahcun kan rel tam bikmi a lar bik cu a nazi ke a si, minute ke a si nain rel hlawh lo bik a si nain a second ke khi hman tlak bik le cangvai bik si. Cuvekin kawhhran ah mi rel lomi na hmin lang lo si thei, pawlkomnak na hmin a lang lo tla si thei, asinain a kawm lam ih taima bik te hna na rak ṭuanmi kha Pathian hmanrua na si ding, ka si ding hi Pathian ih duhmi si. Lar lam si loin Pathian hman tlak si lam sawn hi kan hal kei uh. Cumi lamah hin kan nun ti hal aw sehla, 2026 ah hin cucu ke kan kar dan si hram seh. Culen kan innsang, kan bulpak, kawhhran nun le Khrih taksa simi kawhhran hi tuah ṭhat in um ding Pathian hi a lungawi ding a si. Pathian in a pakhatnak ringring in ret lo ih a secondnak in ret khal a si le, speaker ringring in ret lo ih tuiṭum cu chairman ṭuantu ding in ret khal le, hallelujah kan ti kei uh. Ziahso speaker ringring si kan duh? A cumi tengteng te ṭul sawm. Pathian ram a kauhnak ding a si ahcun hallelujah ti theinak thinlung hi zir uh si. Cumi kha si sal lungput ih Pathian rian timi cu kun khiau kho le niam ziarzawi tlun kun kha si lo. A secondnak ih Pathian in ret khal ih Pathian sunlawinak a langnak ding ahcun amen ti theinak sawn hi sal lungput ih Pathian riannak taktak sawn cu a si. Barnabas ih nun ah hin zir ding a va tam em. A lar lo nain a hmin a langnak ih piangah Duhnung zate na lang a thuanthu a mawi tuk. Cumi kan si ding hi Pathian a duh. Kohhran ah, innsang ah, Khristian pawlkomnak pakhatkhat kan telnak ah lang tengteng kan tum lo kei uh, lar tengteng kan khel lo kei uh. Cucun tisanak a suakter men. Pathian ih in retnak zawn te hmantlak kan si ahcun a tawk tuk. Sui bel tengteng kan si lo khale, steel bel tengteng kan si lo khale, lei bel te kan si khale, a thianghlimmi Pathian hmantlak bungbel si ding hi a thupi bikmi a si. Lar si loin hmantlak si ding hi Pathian lakah dilin culamah cun kan nun ti hal hram seh. Ngaitu kan zaten Pathian thluasuahnak in peksak seh. Amen.